Moldova devletin alış-veriş palatası teklif eder memleketin yaşayannarını hem dä musaafirlerini satın alsınnar deyni erindeki malları maaliz kış zamanın yortularında, çizgileyip, ani bu millet ekonomikasını ilerleder. Herbir mal, angısı yardım edecek erindeki biznes adamnarına, halizdän pek belli edecek millet ekonomikasında, söleniler Moldova devletin alış-veriş palatasının haberlerindä. Avtonomiyanın yaşayannarı pay oldular, ne soy imäk mallarını onnar düşünerlär satın alsınnar eni yılın yortulu sofrasına, erindeki ya da sınır aşırı. Buradan, erindän. Biz erindän alêrız. Neçin? Доверять ederiz bizimkilerä, bizim produkta. Siz ailedä, evdä hazırlanêrsınız mı şindän sora eni yılın yortularına? Hazırlanêrız, hazırlanêrız, конечно. Bişey satın aldınız mı o malları, angıları olêrlar Moldova devletindä? Söleyim, biz taa çok kendi produkţiyamızdan biz bunu işleyeriz. Hayvanınız, hayvanımız var, hepsimiz. Kuşlar var, hepsicii var bizdä. Bän söleyecäm dooru, ani это просто az var, ani bizim. Annarsın, поэтому biz alêrız ondan, ondan bän kendim çok işledim сельское хозяйствоda, bilerim. Конечно, burada taazä taa islää. O halvanı büümüş burada, o hıyar, patlıcan, это самое. Şindi eni yılın yortuları yaklaşêrlar. Hazırlanmaklar giderlär mi? Bu gün içindä ne satın aldınız, osa ne düşünersiniz almaa o imekleri, angıları olêrlar burada erindä, o mallar? Ну, конечно, buradan savaşêrım almaa. Ne düşünersiniz almaa eni yılın sofrası için? Bän uşaklarlan bir erdä. Так что taa çok onnar alêr, bän giderim hazıra. Ну, birär kerä kendim dä te vardı, geçirdim ili kablettim eni yılı. Nasıl alêrsın orada? Masa üstündä olsun, masa dolu. Olsun eşillik. Ama yazmêêr hepsini, alêrsın, dersin, hadi islää, вот это, ne kadar bu taa paalı, ha, bekim bu taa вкуснее, вот так вот. Ama taa zeedä alêrsınız bizim, ani nasıl olêr burada. Yanvar bizim, tavuklar bizim, hepsi bizim, как-то, bilersiniz, biz привыкшие bunnara da. Hazırlêêrız azar-azar. Aldık kofesini, çayını şindi, ani çocuklar geleceklär, olsun da şu kofe masaya, tatlılık lääzım almaa. Yok, yabancı devletlerindän pek almıyoruz biz. Bir şeylär var, evdä dä var. Biz satın alıyoruz sadece Moldova şeyi, domatesleri, salatalıkları, yani böyle şeyleri. Moldova devletin alış-veriş palatası ilerleder erindeki brendları bölä sergilerdä, nicä "Yapılı Moldovada", hem dä başka toplantıları, ki satın alannar kendileri için açsınnar eni erleri hem dä tuttursunnar onnarı. Polina Barbova, Väçeslav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.